Guys, maayong buntag guys. Muni update sa bagyong Tino guys. Tanawag mga saging. Dunay mga natumba diri unja. Na diri sa palibot guys, napuy lubi nga natumba arang kadelikadog na inaigo ani no. Muna nga namakwit kay jud taon ang uban kay delikado lagi. Dami nang bay nga dool sa lubi arang kalisod ka jud. Mahagbungan ana. So na punta diri guys. Pakilid na punta update na punta diri guys. To ara guys, na delikado kaayo nangaay ka ng mga diri mga palibot ning mga saging nga dolo sa balay tumba jud basta bagyo sa ano siya guys. Napoy nagputo diri guys kay nakuan sa wire ba nagi kuan tumbahan ang wire.